2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 2, 3. Your timing. Tas lua, lua tolu, fā lima. Tas lua, lua tolu. Ia. Ua vaai le vave o le faiga o lau resitala. Ia, e sa tulituli lava le tatou taimi, ae e i ai le talitonuga, ia, o lea ua. Thank you. Ia. Sa tulikuli lava le tatou taimi. Saa. Ia. Sau se ofinge tisi. Sau se ofinge tisi. Ua i kau kale o e whare kala teri. Tisi. E se whamanga ia o le kenki ki mea uri. O se oa whinga mea uri la. A vai la ia e makeke mea uri. Ioe, soifua manuia le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 9. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Ia, malo le soifua manuia. Ioe, ia atonu e ua pasi i tua le tatou taimi amata ai le tatou polokalame faapenei la e agai le tatou polokalame ai ua afa. Ia ae peitai, ia sa ave lava le faamuamua i le resitala, le resitala o le faiga palota. Ioe, ia o lea la e momoli ai le agaga o le faafetai i le galuega fita o feagai ma le Ofisa o Faiga Palota, ia le Afioga i le Komesina ia Tuiafelolo John Stanley, ia ma le mamalu o nai teine ma tama ofisa, ia o nai sikulati o lo o feagai ma le faasoaina o le mamalu o le atunuu e agai e fai a latou resitala. Ioe, faamalo le galulue, faafetai le tautua. Ioe, ia o maua ma lau pato lea na faaiu i ai le afiafi lenei. Na mafuafua foi lele, ona o le ao lava ia i le aoga a le fanau, ia pei e foi nei, o le leaga ia o lea mea o lo tu tu le laina ae latalata i luma, ae faapea, ae tilotilo atu i le uati ua tatau ona piki tamaiti aoga. Pei la o le tulaga lena, ia soia ia, lea ua manaia ua uma, ua vaai i le faigofie. Ioe. Le mamalu o si o tatou atunuu lea e alaala, lau talanoa i si o tatou atunuu lea e alaala i Samoa nei. A faapea e o lena e te lelei i luga o le telefoni, vai, ua ou tago atu lava lokeloke lau telefoni analeila. Ma fai atu ai lava ma resitala ma lou toalua analeila. Ioe, resitala online. Na pau lava le mea lea na fai ananei, na o le faiga o le mo le fingerprint, ia mapue ai loa lota ata. Ae faafetai i le Komesina o Faiga Palota ma le Ofisa o Faiga Palota. Ia, ua tau foi mai latou mai le taeao seia oo mai nei le afiafi. Lea la ua tapuni le resitala nei i le afa o le 8, faasolo atu i le 9. Ia, a o la e fai lava latou galuega. La e fai a latou galuega i le taimi nei, ia na manava ai laia po o se mea o le 10, 11, ia ona toe taliu mai foi laia lea i galuega. Ia na maua le avanoa, faafetai i ese foi le tamalii o uiga o le Komesina o Faiga Palota. Ioe, ua ta tea i le tofu i totonu i le mea lea e fai ai matou resitala. Ia ma faamalo mai le mamalu o le atunuu le lava onosai. Ia, se o le saoga nei o tagata. Ioe, e le selu le Afioga i le Komesina. Ae i ai foi nisi o CEO ma i latou o pule o Matagaluega a le Malo, e i ai le tulaga lea. E fiafia foi lele e alu e militino ma le atunuu. Ioe, e le pei la o isi ituaiga CEO po o faauluuluga o isi Matagaluega, e pei e mumusu e o mai, ia se i vaai ai i loka ofu sa ta alu atu e pue loka ID, se i tulou lava le afiafi. Ia, ae na maua le avanoa sa pue le ma ata ma le afioga foi i le Komesina o Faiga Palota. A ou fai atu, se i pue saka ata e, po o a taualumaga foi o le soifuaga, ia ae manatua ai foi, ia, ua pue se ma ata ma le afioga i le Komesina o Faiga Palota, ia le afioga ia Tuiafelolo John Stanley. Ioe, faafetai i le tou tiute, aemaise ia o isi a tatou, aua o i le Tate Building, lea o lo o fai ai le resitala lea mo i latou foi ia e le o mafai ona resitala online. Ia ma i le fale taalo numera 2, le Gym 2, Gym 1, fale taalo numera 1, i Tuanaimato. Ia o i ina la e fai ai foi la le resitala lea mo i latou e le i resitala atu online. Ae a faapea oe le oe le alii, oe le afafine, a na e te iloa faaaoga mea o upega tafailagi, a i luga o le telefoni, vaai, afai o i ai se ID o le toeaina po o le loomatua e i ai le ata, a o le pepa whanau, pue le ata, ae e te follow lava i ai. Alu i luga o le Google, tago e search a le Ofisa o Faiga Palota, e faa-Samoa. Ioe, luga o le Google, a, na lou tago lava search le, lau tago tilotilo, Ofisa o Faiga Palota. Ioe, e faa-Samoa, e le faapalagi. A, na lou tago lava kiliki i luga i ina i le Ofisa o Faiga Palota pe tago e ta le igoa Ofisa o Faiga Palota. Ia, na e agai loa laia lea, a, e i ai le vaega lena na i lalo ifo, a, toe resitalaina, a, fea, lau tago sue atu. Ia, e te mulimuli ai lava la i ina, a, ia aua e le tau faamatala, ia o ta ita ia e moi lava ta te fai au tago, a, a si o tatou atunuu e atamamai, vaai vave lava le online, a, ia, na pau lava la le mea e te alu ai Mulinuu, o lou alu loa, a, e fai ou A mau, a maopoopo uma atu au, au faamatalaga e tau atu ai, a faapea, ia faataitaiga, a faapea o au lea ou te nofo i Aleisa, a, ia i ai lou ID e faamatala atu ai o au lea ou te nofo i Aleisa. Ioe, ia po o le laisene avetaavale, aua na e tusi ai le igoa o le nuu, ia, o le tusi folau, o le pepa whanau, a, ia ona faailoa lea i ai, a, a, i, i, na, na e tago lea e pue le ata, ae send i ai le vaega. Ia ona aumai loa lea e le vaega e talanoa mai ai i luga o le mea lea, send mai ia te oe le numera o lau, o lau numera palota. Ioe, e aumai loa lau numera palota, lona uiga, ua e agavaa e te alu i tai e, e te alu e ave lau numera palota, galo la, e te le taua la lou igoa. Ou te le i alu atu ou fai atu o au o Kota ma le faleoo. Leai. Na o le pau lava le mea lea e manao ai, ia avatu le numera lea na send. Ia, lea la e pei la ona i ai le faamoemoe i le afiafi lenei. A, sa ta i ai lota mafaufau, pei e faigata le online. Oi, a lea e fai atu anei, oka se aulelei, faigofie. A, faafetai i le tiute, ioe, ua alu le aso i, i, i nai teine, nai tama ofisa, ioe, malo le laufofoga fiafia, ua tau ma outou, ia, ona o le tapenaga o le tatou faiga palota. Ioe, ia, malo le galulue. Ia, faafetai foi i le, i le tou agaga sagisagi fiafia e faafeiloai si o tatou atunuu. Ioe, la iloa, ia, o ai se isi a le le lava le sau le taeao lea ua po, a, o feagai ma galuega. Ia, ae faamalo leaga onosai e faaali mai foliga fiafia. Ia, e oo foi la i le, i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, lea e fesavaliai solo i totonu o le ofisa, ia, faafeiloai atu i le atunuu, faamalosi atu i le atunuu, ioe, ma le feau, momoli mai le feau a le Komesina o Faiga Palota, o atu matalai atu i, i isi tatou tagata e le i resitala, e omai e fai le resitala. Tatau ona e resitala, ne i te i ua e, ua e sala i le sala tupe e $2,000. A, ae e tatau foi ona e palota, ae le i aapa atu faanifo ma ai o le Tulafono, a, e te afaina ai i le sala tupe e $100. E 2,000 lou le resitala, $2,000 lou le resitala. Ae a faapea e uma ona e resitala ae te le palota, $100 lau sala. Ioe, ia o le tulaga lena, ia tatou faamalolosi le atunuu e le i faia resitala, tatou o e resitala. Tatau ona tatou palota e saili ia taitai o si o tatou atunuu, ia aua foi ia tau ia tulaga i le Palemene, ia ma taitai e lufilufia le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ia ae ou te talitonu, e leai lava se tala o manaomia i le taimi lenei. Ioe, leai lava se tala, ia atonu na ua maua foi e si o tatou atunuu. Ia e momoli lava le agaga faafetai i le tapuaiga a Samoa. Ioe, momoli le agaga faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia, i tatalo, ia, o anapogi, aemaise, a, o fesootaiga i luga o upega tafailagi i lea taimi ma lea taimi. Ioe, ia, ae o le tulaga lena. A, o le tulaga lena. Aua ne i galo ia te i tatou, a, o lo o tatou mafuta ma le Agaga Paia o le Atua. Ia. Ioe. Ia, o le tulaga lena i le, i le tapuaiga foi a si o tatou atunuu. A, e pei ona maua mai ai foi se tala mai le Faamasinoga nei lava le afiafi, aemaise le, o le mataupu lenei tau Faamasinoga o lo o laualuga i talanoaga e le gata i Samoa nei, a o so o se Samoa i le lalolagi atoa. Ioe. E oo foi i tagata o le Pasefika le maualuga o le tulaga o le mataupu lenei o lo o i ai nei. Ioe. Ae tatou te le i agai la i le vaega lea, na ona faaemo atu lava o si vaega lea. Ia, i le tulaga, manatua foi si toeaina o Fili Vaai, Fili Vaai lea sa fai lana, lea sa fai mai lana live i tua i Safata. Ia, lea ua maua le faamatalaga lea ua togi i fafo o le faamasinoga. Ia, le tagi a le sa tagi, po o le tagi lea a Tuia Paepae. Lea ua togi i fafo o le faamasinoga. Ioe, togi i fafo o le faamasinoga. Se soia ia, se ave ia ni mea malolosi i le faamasinoga, ae le o le ave o ngā mea vaivai faatasina. Ia, lea ua maua lava le tala i lena taimi ua uma ona fai le feiloaiga a le itumalo, uma ona fai le faaleleiga. Ae toe sulusulu lava lea tamalii e sau ai i ina, se le faapea ni tagata e tapena e omai e faipule. Ioe, e le faapea ni tagata e tapena e omai e faipule. O tagata e tapena e omai e faipule, lea, pei o tagata ia i le FAST. Ioe, ia, pei o Laauli. Ioe, e matuai tapena le loto, tapena le mafaufau ma le agaga. O a uma luitau o le lalolagi, ese le manaia o le lafoga lea a Laauli e masani ona fai. Ua pupu lona tino, tulou le gagana. Ua pupu lona tino i tuuaiga o lafoga, ioe, o tala e lalafo, ioe. A faapena uma tagata e tapena e o i le faiga palota, o ka se faiga palota i ngā aulelei, loto maualalo tagata. Ioe. Ia, ma le tulaga foi lea o le agamalu. Leai se mea sili nai lo le, nai lo le tulaga foi lea o le amio lelei, amio tausaafia. Ioe, e le, e te le tau alu le nuu e te fai atu i ai, e tau talosaga i ai, faamolemole omai e ave au i le palota. Leai, leai. E tasi lava le vaai a le nuu, e te agavaa. Ioe, na ia te oe. E le vaai le nuu i se tulaga se tagata faamaualuga e fia momoli ma le tofi. O le a le mea e maua i le faamaualuga? E tilotilo le itumalo i se tagata e avatua se feau lelei i totonu o le nuu. Ioe, loto maualalo, faamaualalo le loto, e te sosolo mai lalo, tulou lava. Ioe, e le manaomia ni ituaiga sui faipule na ona na ona omai lava feaei loa i luga. Leai, ia uma lava le paeaiga o e sosolo mai lalo. Sosolo mai fea? E sosolo mai fea? Sau i lalo, savali i lalo e leai ni seevae, tulou. Se o ituaiga tagata na e fia vaai i ai le Atua. Tagata e maualalalo auala e savavali mai ai. Ioe, po o na e tele lou tamaoaiga po o le a lava, sau lava oe ia i lalo. Aua ne i i ai sou agaga foi lea, e te mafaufau, e te sau i lou agaga o lou faamaualuga. Ia, tai pei foi la o le isi sui lea, le isi sui faamaualuga lea e fai mai lana tusitusiga. Tologata Soano Sioeli Alofaifo, e le taua le sumalie o upu, aua e le aai ai le fanau ma le aiga. Ioe, Samoa aua ne i oe te sese, ne i e toe sese i ni mau leai ni faavae. Ioe, palota i le latou Vaega Faaupufai. Ua pau la i le foi po le ese ia sui tauva ua omai i nei taimi. Ua fekagisi, lea ua fekagisi e le i faia le palota. Ioe, o lea ua fekagisi e le i faia le palota. Aua le tagi, aua le tagi. Tapena lelei, faamaualalo lou loto. Ioe, tu mai upega tafailagi ia matou nei, matou te feagai ma upega tafailagi. A ua e tapena, tapena lou loto. Faamama lou loto mai le isi tagata. O le tusitusiga lea, e atagia ai le eleelea o le loto o lea sui faaolioli. Ae a tapena lou loto i le agaga o le Atua, e faamaualalo. Ioe, ia e te alu i se agaga maualalo. Ioe, e te faaoioi i lou itumalo. Ioe, si ou itumalo pele, ioe, se i aumaia lenei avanoa se i o ta alu, ta te alu i le kofi. E faapena. Ioe, e faapena. Aua le tagi, aua le fai mea tagi. Ioe. A na ou avea se 10,000 ma se tai 10,000 ma se 8,000 i nuu o le itumalo, o le a le mea o le a ou tagi ai? A, ana malie le itumalo i lata tautua, o le a le mea la ta fusu tagi ai? Ia, o lea, a, e le i ta le logo o le taamilosaga muamua mai. Ioe, uso o lea e foli a o lea ua maligi lou mata. A, se leai, vaai, faifai malu ou faiva, faifai malie faiva o le sailiga, a, o sui o le Palemene o le atunuu. Aua le gaugauta. A, faamoemoe i le Atua, tago i lau telefoni, oe le sui faaolioli, aveese. Aveese lau telefoni. Aveese lau telefoni. Aua e te toe tilotilo fua i lau telefoni ma le tupu o le, o le, o le oso o le agaga foi gale, ae tago oe e faamoemoe i le Atua. A tusi foi sau tusitusiga, ave le agaga loto maualalo. Aua e te tago fua e fai fua le a ma le a ma le a. A fai lou itumalo, faamolemole, e a, aumaia le tofa, ioe, aumaia le uta, lea la ua alu e tauave, ia tuu mai nei 5 tausaga, a tou vaai mai o i ai se mea lelei o ou tautua ai, ia faapena. Ae aua ne i, ia, lea ua tusi mai, sole, ioe, ia, o le tama e ona le polokalame o le, a, le a foi le polokalame? Le siapo lautele, ioe, le siapo lautele. Aua le fai mea tagi. Se aua sauni loe oso le mea lea, don't cry. Alu i ai ma le loto atoa, faamoemoe i le Atua. E le o le, e le o lea, a, e le o lou tamaoaiga, o le mafiafia o se vae e te see ai, o le tilotilo mai o tagata foi lele, a, i ou aloa e aulelei. A, ae vaai atu, e sao mai le faifaatoaga e masaesae ona laei, tulou. A, leaga foi e e mamā i ai le loto. O i ina e tilotilo ai le Atua ma fai ai le filiga a le Atua i le sui e sau. Ioe. Ia lea, pei la o le tulaga lena. A, ia, ae tatou agai i tatou talanoaga i le faamasinoga e pei ona i ai le aso. Ia, manatua foi sa ou fai atu lava analeila i le afiafi, na, ou te le mafai ona ou talanoa atu i se mea e le i atoatoa. A, ia, ae faafetai o lea na vaai atu ua, ia, ua toe ala lelei i luga le ulu poo. Le tofa a le Vaimalae. Ia, o le galuega lava ia e faapena. Ia, aemaise i latou ua masani faatinoga o galuega nei a le taulogologo o si o tatou atunuu. A, aemaise lava le mataupu lenei i le sailiga o le amiotonu. O lo o tulimatai e si o tatou atunuu po o a ona taualumaga. A, lea la e pei ona i ai le molimau, a, le molimau lenei na matuai faatalitali uma i ai le atunuu. Lea ua tino i le aso. Ioe, lea ua tino i le aso. Ma e toatele le atunuu sa tusi mai, sa tusi mai ma aumai polokalame foi, ia, e leai se faafinauga e fai, ia, ma i latou, ia, po o le foi ua maea ona aoga i le galuega faatusitala. A, ia, ae i si ou vaivaiga, a, i si ou vaivaiga ma so taita faatauvaa, ia te au ia, e, afai e silafia e le i uma le aso o i ai i totonu o le potu faamasino, lau tuualalo, aua la le taumafai e toso mai ni mea foi na e tau faamaaa ai le lipoti. A, e tau faa, e tau faamalosi ai ma tau fai ai se, ma tau fai ai ni, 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 ni ai mo me, ni teuteuga o le lipoti. Ioe, a ua oo lava i lou taimi o lau polokalame on air pe on heaven po o fea le mea la e agai ai lau polokalame, agai oe i lau polokalame. A ia momoli le tulaga i le faamaoni. Ae aua le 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 maua o le autu o le mea, ae ese le mea e agai ai. Ia ona talofa atu lea, aua e oo i ai le tala i le tatou polokalame i le afiafi lenei. A, lele ua momoli faapitoa mai le faafetai a si ou uso ia Susu, ia po o le susuga ia Pau Pulotu. Lea ua momoli faafetai i le tamaitai tusitala lea, e tusa ai ma ripoti, se vai lipoti faavalevalea. A, mea ia tau o lipoti faavalevalea. Ae leai se mea e faaauouo ai le lipoti lena, ma mea ia tau tatala ai, agai i le mataupu lea e talanoa i ai. A, tatou agai la le molimau a Marie i le aso, a, ma se ripoti mai totonu o le Faamasinoga i se sui faamoemoeina o le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Ia, na manaia taualumaga, manaia taualumaga. Na amata le taeao i le molimau a le tamaitai ia Marie Tusi, a, ia po o le molimau lenei sa tatou tulimatai, o le key witness. A, ia, ae peitai, a, na manaia le sologa lelei o lana molimau, a, aua foi sa lea fai lava le galuega masani a le faamasinoga. Molimau, ia, fesili ia le itu o le prosecution, leoleo, ia, ae peitai, na i ai loa si vaega na maua i le faalogologo a le faamasino, po o le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa, ina ua fai le kolosi a le itu tetee, o i ina la lea na matuai toso ia ma le taofilima, tu vaelua i taofi, toso le taofilima, vili i lalo ma tioata. Ioe, le matautia. Le mea la lea, leai, o le agaga fiafia ia te au. Tatou talanoa mamā i le mataupu lenei. E ese le lagona na oo ia te au. Ioe. A o ma tapena ma lou toalua ma te o e fai le ma resitala lenei, na maligi lava ou loimata foi lea ma faafetai ane lou loto i le Atua. Ioe. Faafetai ifo lou faatauvaa i le Atua. Ou faafetai ia i nai uso Asiata ma nai a tatou polokalame, aua e vevela mai taualumaga o le mataupu lenei, o lea ou te i ai i luga o le tautai ae. Faafetai foi i le uso ia Fonoti, ioe, Turisi. O le agaga faafetai foi i le susuga ia Savea Leiataua, ioe, Tuilaepa faafetai. Ia, o le uso ia Manatu Lelei. Ioe. I polokalame aemaise o le tatou taulagalaga i lenei mataupu. Maligi lava ou loimata ina ua maua mai le tala, ua sui le molimau a Marie. Ioe, sui le molimau. O vaega ia na ou tilotilo i ai, talofa e ia Samuelu. Talofa e ia Samuelu. Ioe. Sa ou tau faafetai ia i lau tama o Faipau. Aua foi na milomilo ai i nei Samoa i le amataga o le mataupu lenei. A o fea lea ua agai i ai lana faatofalaiga? Ua ese lana mataupu lea ua alu aumai. E le o lavea i totonu o le mataupu. Fea o i ai ana faaloia ia e alu e ave? Fea o i ai ana faaloia paupaua ia e alu e ave? E le o lavea i totonu i i, e oo i ai se faamatalaga. E le o lavea i totonu o le lio o le mataupu lea e talanoaina, lapisi na e lau mai i ina. Ioe. Ae i taualumaga o le faamasinoga, ua ou, ina ua maua mai le tala nei i le afiafi, a o tapena ai e fai le resitala o le palota, ua maligi ou loimata i lou alofa ia Samuelu ma lou agaga faafetai i le Atua. Ioe. Lenei taimi umi pe a fua atu i ai. Ioe, faafetai le faamanatu mai. Palii, le isi lea tamalii. Ioe, Palii lea, a lea ua fai i lagi lana folauga. Lena foi tamalii le finauga i upu. Ioe, aemaise lea la ou tau sao atu i outou tulaga lea. Ola le toatele o le atunuu e tusitusi mai ia te au. Si ou toalua e fautua ia te au. Ke talanoa talanoa i lena mataupu e uma loka oe e leoleo. Lau tala lea e fai lou toalua. Afai o se mea e finagalo le Atua e faagaganaina ai matou nei e talanoa i le mataupu lenei, e maofa le loto i le faaaogaina o lo matou foi faatauvaa. Ioe. Ia, o lo o faagasolo taualumaga o le mataupu i lona vaiaso lona tolu lenei. Ae ua sui lava lagona i lenei afiafi i le tulaga i le matautia o le matautia o faiga a le Atua. Le matautia o auala eseese a le Atua. E i ai nisi taimi tatou te sa'i i le tuaina ina maua o le mea moni. Ioe. Ae i ai foi le auala a le Atua tatou te nofo ma o tatou mafaufau. E faaumiumi e le Atua le mea lea, ina ia maua uma lava tagata lea i totonu o le lio lea. Te iloa po o le mea lea na ala ai ona umi lenei mataupu. Se i tau aoao mai i totonu tagata ia ia e pasee, ia e pepelo, ia e le faamaoni i le mataupu lenei. Ioe. Ese le matautia. Na kolosi loa loia a le itu tetee. Ioe. Aliae loa i luga ma le suiga o le molimau a Marie. Migoi loa ma le tamaitai, momoli foi le faafetai i le tamaitai faamasino, le tamaitai ia Kalasa Saaga Atoa. Ia, e le na ma le laina, sa oo lava le tatou talanoaga i le sootaga, conflict of interest, a le tamaitai faamasino ma se tasi o lo o tagi i le mataupu lenei. Ia, ona o vaega o lo o aiaia i le Tulafono sa ala ai ona faavae ai le tatou pisapisa. Ae mai le taualu mai taualumaga o le faamasinoga mai lava i le amataga seia oo i le taimi lenei, saausi lava le faafofoga ma le le matau a le tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo ia Talasa Saagatoa i taualumaga uma o lenei mataupu. Ioe. O se mataupu i se tulaga maualuga ua seei ai le tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo. Na sui loa le molimau a Marie ina ua fesiligia e loia a le itu tetee. Pei o le mea lena na tupu. Jump in loa ma le tamaitai faamasino. Ina ia aveese mai Marie mai lalo o le vaaiga a malu o le Malo. Ioe. O mea na tutupu i totonu o le faamasinoga. Na fai le malologa 5 minute. Mai le taimi atoa sa tuuifesili ai e loia a le itu tetee, ina ua uma ona faailoa ma fai le molimau Marie, ua lea ua amata le cross examination a le itu tetee e faasaga i le molimau i fesili. Na sui mai ai i ina ma le molimau. Na ioeina ai e Marie le i ai ma Samuelu i le mea lea na tupu. Le taavale, o mea ia na tupu, le pasita, mea uma lea sa taua e Samuelu. Ina ua malolo i le 5 minute, toe foi atu Marie i totonu, ua sui. Ua sui lana faamatalaga. Ua toe sui. Ioe. Le malosi o le tiapolo. Le malosi o le fili. Atonu ua galilia Marie i le taimi na tuu ai lona lima i luga, luga o le Tusi Paia ma faatautō lana molimau. Te tauto mai i luma o le Atua Silisili Ese. O faamatalaga uma o le a e tuuina mai i luma o lenei faamasinoga e uiga i le mataupu ua suesueina, ua na o le moni ma le faamaoni atoatoa uma lava. Ioe. Do you swear by the Almighty God that the evidence you are about to give touching the matter now before this court shall be the truth and nothing else but the truth? O le faakautoga lena. Po o ai le molimau ke ofo foi molimau na muamua atu. A, o lea ua ou fesili, ou te ofo i molimau na muamua atu, mai ia le Komesina, le taitai leoleo sa taitaia le suesuega, ma i latou sa i ai molimau ia na muamua atu. I le le fefefe i le Afioga Paia a le Atua. A lea ua sui loa le molimau Maria nei. Uma. Ioe. Uma. Ina ua maea la le malologa 5 minute, foi atu i totonu, ua tele le suiga o Marie. E le o Marie lea sa malolo i fafo. E le o Marie lea na o i le malologa 5 minute. Ioe. E ese le Marie lea ua sau. Le a le uiga o lau tala Kota? Ua toe sui. Na sui fai se faamatalaga, na sui i le toe foi e fai sana faamatalaga faapea sese, leai. O le suiga lea na i ai, o le taliga o fesili. Ou te le i malamalama i fesili muamua. Vaavaai le vave o le oomiga o le mea i tua i le malologa. Vaavaai le 5 minute ae oomi le mea lea i tua. Ou te ofo i tagata. Ou te matuai ou ofo lou loto i tagata ia na malolo i tua i le 5 minute. A lea na tau e Marie Kondo. Sa tuuavanoa loia. Take time. Leai se mea e le na rush fua. O loia nei o lo o tulai i faamasinoga nei, aemaise loia nei mai fafo, ua matuai i ai le atamai. Ioe. Ua matuai atamai aoaoina. Leaga foi e umi le savaliga savavali mai ai seia oo na taua latou o loia i lalo o le faamalu o le tupu. King's Counsel. Vaavaai ai. E umi le savaliga na savavali mai, lea ua i. O ituaiga mataupu eseese. Ou te iloa na faatulaga le mataupu lea mai mataupu na savavali mai ai KC nei mai fafo. Ou te iloa le iloa pe i le top, le mataupu pito sili na maualuga sa osofai ai KC nei pe sa tutu ai KC, le iloa pe afe, pe lona afe le mataupu lea a tatou. Lona uiga, i le vaai a loia nei mai fafo i le mataupu lea o lo o i ai nei, piece of cake. Piece of cake. Ioe. Foi mai Marie i le 5 minute. Ua tau le tali. Ua umi se taimi o tūtū. Tuu i ai e loia le avanoa. Aua, aua le... Ah, na e maua lou taimi. Pe uma le afiafi nei e te le tali, se e tali mai taeao, e toe maua foi lou taimi taeao. Ae ua, le taimi lea ua jump in le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa. Mo se puipuiga o Marie, e le toe alu i lalo le vaaiga a leoleo. Afai ua aveese mai ma lalo o leoleo, ua le toe faatuatuaina leoleo. A lea na tau e Marie Kong. Na fesiligia e loia o le itu tetee. Sa i fafo. O au mea na e fai fafo. O ai sa outou i fafo? Sa tau e Marie sa alu i le faletaele, tulou. Sa tau e Marie, a, seia oo aga fai mai le fesili, sa, i ai ni, sa faafefea oe leoleo? I, ioe, faagagana e le Atua. Le taofiofi lea na i ai, sa loka i lalo e filifili o le tiapolo. Ioe. Sa matuai loka i lalo e filifili o le tiapolo. Ae peitai. Lea ua, ia ioe, na faafefea ia e leoleo. Ioe. I la le sau ai ma le tali lea, ou te le i malamalama i fesili muamua. A o lea na ioe Marie, e sao na la i ai ma Samuelu i le po lea. Ioe. E sao na la i ai ma Samuelu. Mea uma ia na tau e Samuelu i lana molimau. Lagolago e Marie. Ua toe foi molimau a Marie, ma e le tau refer i totonu o le mea na tusi. E okomeki leaga o le mea na vaai i ai ona mata. E le tau tilotilo. Se i aumai lava lau, lau statement se i ou toe tilotilo po o fea tonu le mea na tu ai le ma pasita. Leai! A lea na tau i ai ona mafaufauga le po lea. O se mea na tupu pei o au. E le galo ia te au le tsunami o le 2009. E le galo ia te au le suiga auala i le tausaga lea e 2009. Ioe. E le taitai na galo ia te au. Leaga foi o lea sa ou i ai i totonu, sa ou vaai i le gaoioiga lea i le suiga o le auala. I le aumaiga o taavale, a, sa o i le itu agavale o le auala, aumai e faao i le itu taumatau. Ioe. E le i galo ia Marie, ia po o Mali, le pasita. Aua ne i galo le pasita. Ioe. Se i tatou faauta la i ai. E faaauau taeao taualumaga o le molimau Marie i fesili. Ae na fesootai e le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga le Loia Sili, aua e pei o ia lea o le faatumutumuga o le prosecution mo le finauga o mataupu a leoleo mo se puipuiga o Marie. Se upu i leoleo, leai se mea. Ua tatou faauta la i ai. E le o susu vae o outou ia le i tua o le mea lea. Ua pala faafuasei le tino o le afu. Aua tou te faataututuua le Atua. Leaga na pau lea o le mea na tou omai e fai. Tausala le tagata molimau ina ia puipuia le tagata solitulafono. Tausalaina le tagata molimau ina ia puipuia ai le tagata solitulafono. Le a la se tatou mea ua maua mai i? 5 minute na malolo ai le faamasinoga, ae faafefe ai e leoleo Marie. Ioe. Faafefe ai e leoleo Marie. Ke ofo, o le mataupu lenei, o le mataupu lenei o le senituli lenei. Ma e o se toilalo popo lea i le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Se i tatou faauta la i ai. Na o mai faatasi le faamasinoga o loia uma e momoli Marie ma o se i vaai le nofoaga lea ua tapena e faamautu ai Marie ina ia silafia lelei e le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa, o ia lea o lo o faauluulu i ai taualumaga o le mataupu lenei i totonu o le faamasinoga, se i tagai le tamaitai faamasino po o malu puipuia. O mea uma e ave i lalo o le vaaiga a leoleo, ona o latou o le Tulafono lea. Ae a aveese mai loa ma le upu ua leai se faatuatuaga, ioe, ua i ai le upu foi lea, ua feio matautia. Ua matuai feio la i le Matagaluega. Ae aua le ki lea. O le ki lea. Tatou toe foi i upu a loia na lalafo i molimau a le itu o leoleo. Upu na lalafo i le Komesina. You are corrupt commissioner. Upu ia mai fofoga o loia. You are corrupt commissioner. You are not a judge. Faiga piopio. Auala faaalatua. E le o oe o se faamasino. Ioe. Sau le molimau lona lua. Lalau le pepelo. Ioe. Lea ua tino mai. Fea ea i latou sa alaga. Tuai na oo mai le aso o le faamasinoga. Ua alaga toe o Laauli kolo le faamasinoga i tua. Ona e pepelo, o mea faufau, le leo tetele i lena taimi. Oka se leo tetele i lena taimi. Fai mai o mea faufau. O le ki lava lea na tatou faatalitali ai. Le key witness lea. O le molimau foi lea sa sa faa sa faalagolago ai faapea leoleo. O le molimau lea sa faalagolago i ai leoleo. Le a le mea lea ua tupu nei? Ua fail. Ioe. Ua fail. Le taimi nei o le Atua. God time is the right time. O le taimi lava lenei a le Atua. Ioe. Leaga e tou te le i alaga ma tatalo i le Atua, outou lea i le isi itu. E fesoasoani mai i le mataupu lenei. E ou te le toe tau faailo le matou savaliga. Sa tuu atu i luma o le Atua. A le taimi lea o le Atua. O le taimi sao lea na finagalo i ai le Atua. E valaau le mataupu lea. O le taimi sao lea na finagalo i ai le Atua e valaau ai le mataupu lea. Ioe. Ngā alaga nei ua talosaga e kolo i tua ona e pepelo. Leai. A lea e manino. Na ala ona talosaga e tolo, fua i taimi o loia, loia ia mai fafo. Ese ai nai tamaitai loia ia Miro Lui ma Tania Toiloa, lea o lo o i Samoa nei. Ioe. Sa alaga o mea pepelo, o mea faufau. Ae fai mai le Atua, tuu le faamasinoga i le taimi lena. O lou taimi sao lena. Ioe. Lea la. Se i vaai i ai o le tagata pito sili na momomo lou loto i lou alofa i ai. Samuelu. Ioe. Le taimi atoa lea na taofia ai. Ana le faafefea la Marie i le suesuega lea sa toe agai ai leoleo ma sui ai loa le molimau a Marie. Ae ana o ifo pea e toe review le suesuega sa fai e Lio Faataumalama. Se manu ua uma lenei mataupu. Ma feula ia tele le fatu o oe lea na i tua o le fouli o le taavale. O oe lea na i tua o le fouli o le taavale, e te palaai. Aua e te toe tautala. Ua oo i ooooga le mataupu lenei, le matautia. Talofa e ia Samuelu i lenei taimi atoa. Talofa e ia Laauli. Le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lenei mataupu na alai ona tuli ma faamalolo mai lona tofi Minisita. Ona fai mai leoleo o faufauga. Ioe. Talofa e ia Lio Faataumalama. I lana galuega sa faatino i lona faamaoni ina ua tapa e Laauli se i sau se i tagai. E le i faia e Laauli se suesuega ona e le o ia o se leoleo. Sa tapa se fesoasoani po o le a se tagai. Ia na valaau ia Lio. Sau se i e tagai i molimau nei pe lea sa alai ona faatino. Ae pei ua avea le faatinoga sia foi tamalii, sia alo e faasino le atunuu ma mea ua afaina ai lana galuega. Ioe. Lea ua iu ai agatuli, a o le tele o faasalaga faaleoleo e mafai ona ausia pe mafai ona faaaoga mai e fai ai se faasalaga o Lio. Afai lea sa Chief Inspector, mafai ona demote, toe foi lava i le Satini. Ioe. Reduce ma le totogi. Ioe. Talofa e ia Lise. Ioe. Talofa e ia Lise. Lana galuega o le puipuiga o molimau ina ua saili e leoleo. Le galuega sa fai e lea tamaitai, tusitala, se i vaai se isi, se i vaai nisi e faamaoni le faatinoga o le galuega lea, i le suesuega lea. Ioe. Talofa e ia te i latou uma ua aafia i lenei mataupu. Leaga fai mai o le key witness lea. O le key witness e ka ai le samala. I lou talitonuga, ua lava i lea. Ua lava i lea. Ua lava i i le makaga. Talofa i le Matagaluega o Malu o le Malo. Talofa i le Matagaluega e pele o au. Le mafai ona aveese lou agaga ma le Matagaluega. E ui ou te le o toe faigaluega. Ae puga mai pea i lou mafaufau le penefiti o lenei galuega i le Tulafono. Talofa e i nai tamalii, nai tinā, uso tuafafine, se leoleo fou faatoa faiga atu ananafi. Talofa e i le faatinoga. Ioe. Ua aafia ai fua ma le suafa ma le igoa tauleleia. Tatou tulimatau taualumaga o le faamasinoga i le mataupu lea, le molimau a Marie, lea ua tuufesili. Lea ua tuufesili, lea ua tuufesili e loia a le te. Ioe. Ma e ia o tatou tatalo mo le saogalemu o Marie. Tatou tatalo ia saogalemu le nofoaga o le a faamautu ai. Leaga e asa le faiva, ae le asa le masalo. O le a le moe foi le tiapolo le po nei. O le a le moe le fili, leaga o lea ua ulu le tiga. Ioe. E tai pei le tiga lea o le tuia o le vae matua. A tuia lou vae matua, e logo le tino atoa. Ia saogalemu le molimau lea. A foi pei ona ou fai atu ina ua aumai nisi o faasalalauga, le fai mai ma omai lalau mai e eseese molimau o Samuelu. Ioe. E oo uma, ua ou masani i mea nei ua tama, ua faalogologo soo ai. E oo uma lava i molimau. Faatoa maua lava le agatonu o le molimau ina ua tu i totonu o le faamasinoga, fesili mai loia, o ia lea na e fai mai, a, lea na e fai mai o le ta o le 12, a o lea e sau i le isi faamatalaga o le ta o le 10. E toe tomanatu i ai le molimau. A, a foi pei ona ou fai atu, e leai ma se tagata a tupu se faalavelave faapea tau taavale, Gaga soa lava le tagata fai mai faatali, aua ta te moe, se i tilotilo muamua po o tasi fia, lea toe tuu atu i le 10. A, se i tusi ifo i lalo o se api, ta ta moe laia. I gaioiga ma mea uma e pei ona fai ai ripoti a nisi ma faapea mai i le eseese o taimi. Leai se tagata soifua i lalo le la nei e oo lava i le alu e vaai lona toalua. A, Sivai, lea ua, lea ua tea le iva, lea ua ou ia oe. A, ia, le la inu le ta fanu, le la inu le ta pia le ta 10. Ioe, ia, ta le 11, lea la ua alu luma le auala e tutu laitiiti ai. Ioe. E le taua na mea. Pei lava ona ou fai atu, o lea foi ua tapena le itu tetee e pei ona i ai le molimau a Malaeimi, taua ai le fana, taua ai povi na faatau mai ia Pai, ma povi na toe faatau atu. Fai mai le itu tetee, lea e i ai ana molimau. Fesili loia a le itu tetee i le leoleo sa faia le suesuega ma faia le caution statement a Samuelu. O i ai se faamaumauga o se molimau e lagolagoa le molimau a Tanu e le i alu atu Samuelu faatau mai ni povi? Tali, leai. Fai mai loia a le itu tetee e tatau ona i ai se molimau. Ioe. Ua a fai mai lava lena tagata ia i lona ita, a, lona ita ia Samuelu, a, ia po se mulumulu gaveve, po o se mea faapea pei o le mea lea ua fai a Marie. Ia o lena. A o le key witness lea. Tatou tilotilo le mea na alai talosaga ai le vaiaso na tea nei, le itu a leoleo, aua ne i faia le molimau a Marie i, aisea? Aisea? A lea ua tatou tilotilo i ai. E mulimuli tupu, a ua leva ona tatou faitaua mai. Leaga o le atunuu lenei, e ese le atamamai o le atunuu lenei i le mea lea. E le i tupu le molimau a Marie, a ua leva ona iloa e le atunuu. Leaga na iloa mai lava ina ua talosaga le itu, ioe, talosaga le itu a leoleo, fai mai le molimau a Marie, video link mai le isi potu i i. A na tupu le mea na ma talia e le tamaitai faamasino, e le tupu le mea lea na vaai ai i le aso. O le mea moni lena. A na le teena e le tamaitai faamasino le talosaga a le itu a leoleo, e le tupu le mea lea ua faapupula mai e le Atua i le aso. A ua leva lava tatou iloa. Leaga fai mai le finauga a loia a le itu tetee, oka se leva o le mataupu, a o lea faatoa aumai le talosaga a le loia o le itu o leoleo, e fefe Maria i lau vaega ia. E le o se kala Marie, o outou. Ua tou tagofi fua fatu le kala e fefe Marie ia Samuelu, Sivai ma tagata o lona aiga pe a faapea e faatasi atu i ai i le faamasinoga. Ou te ofo. Ou te ofo e faatautō i luga o le Tusi Paia a tou galuega. Ae tou te ola faufau. O ai la lea e faufau mea? O ai lea e faufau mea? Faafetai i le Atua. Ioe. Faafetai i le Atua. Matautia le taimi a le Atua. Tali faaliali le Atua. Aga ou lagona, ia, aemaise au ou te nofo i Samoa, lea tatou te mafuta atu i Samoa nei. A foi na ou fai atu i le isi au live na fai atu, na iu na ou alu atu live atu le mea, le faamatalaga a Samuelu seia oo i le mea lea e tupu. Mea agaga faavae ma mausali ai lou talitonuga. O le molimau a Samuelu, lea e taatia uma ai i le mea lea na faamatala e Samuelu lea na tupu ai le mea. Le magatolu i autafa o le fale Sa Mamona, o ala i luma o le fale papakiu, ioe, le mimilo tu o le taavale toeitiiti taena'i atu ala i le auala. Le tu i le pasita ma le tilotilo atu i le tagata e aeae mai, sulugia e le moli, le pou moli ma moli o le falesa. A mumu moli o le falesa lea, moli e i fafo, e malamalama uma mai i. So se falesa mamona a le Ekalesia Iesu Keriso o le Paia o se Gata ai, e moli, e malamalama a fafo. E pepe a moli i totonu o le falesa, a o fafo, e malamalama uma le lotoa. A lea sa au laku a mo ki faapea sole. O mea uma nei le molimau a Samuelu. Le molimau lea a Samuelu sa lagolagoina e Marie. Ae ina ua sui le molimau a Marie ma ia le lagolagoina ai. Leaga la o le mea fatu, a, o le mea faufau la le igoa o le mea lea. E fiu lava Marie e kaukauloto mai le mea, e tele lava lona lagona i le mea moni na vaai ai. Ioe, e le i faapea na vaai atu Marie o saofai mai Samuelu. E le i faapea na vaai atu Marie o saofai mai Sivai. I, leai. Na ese le faatulagaga o totonu o le potu faamasino. Ese le faatulagaga. Lea la, e le i vaai Marie pe vaai atu o saofai mai e faafefefe i la, leai. Tuu lona lima i le Tusi Paia faatautō, agai. Manatua la, a fai le molimau a Marie, e taumafai lava le loia a le itu a leoleo e tautatai le molimau a Marie i base, e base i luga o lana statement lea e uu e le latou loia, e le faila. Ioe. Taumafai lava e tatai le molimau a Marie i luga o le faamatalaga fou lea ua teena ai le molimau a Samuelu ma faapea mai e pepelo Samuelu. Ae ina ua maua le avanoa e fesiligia ai, ioe, e le itu tetee, Marie e uiga i le mataupu lenei. Po ua amata ai le cross examination. Ia lena la. Ioe. Lena la. Ioe. Lena tonu lava. Tatou talanoa i mea lea e tutupu i totonu o le potu faamasino. Tatou talanoa agai i mea o lea e tutupu i totonu o le potu faamasino. Minoi loa loia a le itu tetee. E foi la loia a le itu tetee e amata mai i le molimau a Marie, ae le i suia. Ioe. O le mataupu lea e suesueina nei, o moliaga e i ai le taufaaleaga. O i latou o lo o tagi i le mataupu, o le Komesina o Leoleo, Auapaau Logoitino Filipo. O ai le isi? O Lealailepule Rimoni Aiafi ma le tamaitai faipisinisi ia May, May Kai, May Day Kai. O moliaga e aofia ai faufauga, e aofia ai taupulepulega, e faasese pe faalavelavea galuega a leoleo, e aofia ai le taufaaleaga, ioe, ma tuuaiga sese. O moliaga na. E leai, leai lava se moliaga tau faamalosi teine o sau ai totonu i i. Ioe. Ma tau ai fua, ia, o mea agiga mai luga o ripoti i le statement a Marie. A lea la tatou o atu i ai. Ioe. A o mea ia o lo o aumai solo, felavasai i luga o le luga o le lagi, tau na poloka ai ma le feoai o vaalele. Ua tau le feoai ai ma agelu e aumaia faamanuiaga, talutalu ai le felavasai. Aua le ninia faatasi mea. E leai ma ni moliaga, tau o le lokeloke, tau o le faamalosi tamaitai, po o le a lava. Leai ni moliaga o le rape o faasaga ia Samuelu, Fepuleai ma le alii leoleo, o ai le suafa o si tama leoleo? Elia? Leai ni moliaga faapena o i ai i le mataupu lea. Ioe. Tatou o mai tatou te o, tatou te tutu i totonu o le mea sao lea e tupu i le taimi lenei. Aua le avea le loto tiga ina ua vaai atu ua amata ona mama le vaa, ua amata ona ifo, a, ma faasaga lona taumua i le taele o le sami loloto, ona taumafai loa lea e gigi faatasi mea. Ioe. Afai lava o le tatou topai lea o le a ai nei, pigi na o le topai. Ioe. Ae le o le ai o le topai, ae aumai ma le kalemoa. E faapefea ona ai le topai i le kalemoa? Oh ia oi ka fio la e lava. E faapefea ona ina'i le topai i le kalemoa? O le tulaga lena. Aua foi le gaugau foi na le saili se mea e fai ai ni tuuaiga ia te i latou ia o lo o tetee i le mataupu lea. Ma mea o le a aumai ai ma na mea, lapisi. Fai mai le Aki Epikopo, rubbish. Rubbish. Ah, ua tou faalogo i le tauga o le mea. Rubbish. Mai mau taimi. E leai ni moliaga o le rape in this, o le mataupu ia lea, e manino lava le mea la e agai i ai. La e agai sao lava le mataupu lea, moliaga ia e aofia ai Laaulialemalietoa, Fepuleai Faimata-Sua, Lio Faataumalama, Lise Smith, Samuelu ma Sivai. E le o i ai ma se moliaga o faapea, po o se tagi fou, leai se mea fou. Leai ni mea fou. Leai ni moliaga o ni faamalosiga tamaitai o i i. E le se mea la alai ni tatou o fua e toso mai i totonu na mea. Tatou agai i le mataupu lea e i ai nei, ma moliaga lea ua i lumamea. Taatia na lapisi. Atonu e alu alu taualumaga a le faamasinoga, na toe tae mai lea o le lapisi na e aumai e recycle. Ioe. Aua le faia lena mea faapena. O le tulaga lena. Leaga e i ai le atunuu ua tusi mai, o lea ua faasalalau faalauaitele mai le faafetai a Pulotu i se tasi o tusitala i lona avatuga i luga o ni moliaga fou e faasaga ia te i latou nei e lavea ai Samuelu, lavea ai ma, ma le sa avea ma faipule o Salega numera 1. Leai se mea. E le i ai ma se mea o oso mai i totonu o le faamasinoga lea nei. A mea, ua i ai ni moliaga fou e faasaga ia Samuelu. Ua i ai se moliaga fou e faasaga ia Fepuleai. Ua i ai se isi tagata fou ua molia po o le leoleo lea taua, ua molia. No. No. Leai se mea faapena. A tatou oo mai mataupu lea, o le aso, tatou agai e talanoa le suiga o le molimau Marie. Feia o le leoleo. That's it. Uma. Feia o le leoleo. Ioe. Ua feia o le Matagaluega. Leaga o le fai mai o le key lea. O le key witness lea. O le key lea na liliua le mea na ala ai na. Ah. Ia a le, ua e makafefe foi Marie i lena taimi. Tatou tapuaia taualumaga o le faamasinoga pe a toe faaauau ai le aso a taeao i le fesiligia po o le cross examine, a, cross examination a le itu tetee faasaga agai i le tamaitai molimau po o le isi molimau lea a leoleo. O Marie, o le molimau a leoleo. A o lea ua alu alu taualumaga i le aso, ua toe papakiu loa e Marie ma le ofisa o leoleo. Ia, tatou momoe fiafia. Ua tali le Atua. Ioe. Na amata mai lava na pe le tafue o le olo. E le i pe i le sapo, e le i pe i le mulumu, e le i pe i le see, ae na matuai suaki i luga le pogaki o le olo. Mai lava i le amataga i le molimau numera tasi, seia oo mai i le molimau a Marie, fai mai o le key witness i le vaiaso lona tolu nei o taualumaga o le faamasinoga. Mea la lea, fai atu lava ia leaga lea ua poloka au e si ou uso o Susu, fai atu lava ia, ia Canada, a, agai, sau i, sau i le totonu o le tatilioga o le mataupu lenei. Ma o laua isi na fai mai le tuleiga o le mea lea. Taimi nei ua tatau ai nei Samoa e omai e tapuaia le tou itu faale-faamasinoga. Ioe. Ae aua le saosaoa o le fofoga. Ah, yeah, I no come. No come. I don't know. I don't remember. Ah, what? I don't know. I don't remember. Ae fai mai loa ma le ganu a le isi ogaga. Don't you rock my bone. Taualumaga na o le faamasinoga i le aso. Tatou tulimatai i le aso a taeao i se faaopoopoga o se tatou ripoti mai i le faamasinoga. Ae mo lenei taimi, momoli atu le agaga faafetai i si o tatou atunuu, ia i le tou lava papale, ioe, le tou lava onosai mai foi, ia a o tau faamatalatala i nai vaega mai tai tatou faamasinoga, ia o se tulaga lelei, ioe, o si tatou tulaga lelei. Ae faamolemole si o tatou atunuu, tatou tatalo mo le saogalemu. Ua lama le fili, taimi nei le fili, ua fiki pei o le agufe o le tauvela. Ua lama le fili. Tatou tatalo mo le saogalemu o Marie. O le mea moni, lea ua toe foi Marie i le vaa. Le vaa lea na tietie atu ai. Ioe, ona o le malosi o le faamatau ma le malosi, molemole tala foi gale, molemole tala faaoleole. Ia, ua aafia i i le isi vaega o le Tulafono. Ua i ai le fesili, sa faafefe oe e leoleo i le taimi o le faatalanoaga? I, a lea, a lea ua tupu. Ia, o le tulaga lena. O le tatou, le isi a tatou le isi tatou faamoemoega po o le isi tatou mea tatou te tulimatai ai, a, tatou tulimatai le saogalemu o Samuelu. Ioe, tatou tulimatai le saogalemu o le susuga ia Samuelu. Ia, ae o le tatou ripoti lata mai lena i lenei afiafi, ia, aso atu vai malu i puega i si o tatou atunuu. Ioe, se gagana ua le tautamalii, ia, se leo foi ua paopapa i lenei afiafi. Aua ne i galo, a, o lo o soifua le Atua. A, faamagalo mai se leo kota, matua atu i ina ia te outou, outou o faletetele, matua atu i ai le faleoo o lenei faatauvaa. Ioe, le Atua o faamanuiaga, faamanuia i si o tatou atunuu atoa. Aua ne i galo, o mai e fai le tatou resitala o le faiga palota, faamanuia le Atua i le Komesina o le Faiga Palota ma le mamalu o le aufaigaluega ma i latou uma o le a galulue i le tapenaga o le faiga palota a si o tatou atunuu. Ia i ai le filemu o le Atua, ia i ai i luga o i latou o le a galulue le faamaoni o le Atua, ia aemaise si o tatou atunuu ia fai ma le filemu, fai lau palota ma le poto, fai faamoemoe i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua. Ioe, e pei la o le tulaga lena. Tatou feiloai taeao i se isi a tatou ripoti. Ia, ae mo lenei taimi, faasoifua ia.